Олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министрэ Вячеслав Емельянов бүгүн Тааттаҕа үлэлээтэ. Сахаттан бастакы инженер теплоэнергик, Саха СССР коммунальнай хаһаайыстыбатын бастакы наркома, Дьокуускайдааҕы электростанция дириэктэрэ Ананий Кононович Андреев 120 сыллаах тэрээһиннэригэр кытынна. Улуус киинин улахан социальнай эбийиэктэрин итиэннэ кэтэх ыаллары итиинэн хааччыйар ахсыс нүөмэрдээх котельнай мантан ыла тэрилтэ ветерана Афанасий Петрович Харитонов аатын сүгүөҕэ. Маны сэргэ өрөспүүбүлүкэтээҕи коммунальнай хаһаайыстыба тэрийэн ыыппыт күрэҕин быйылгы кыайыылаахтарынан Харитоновтар үлэһит династиялара ааттанна. Бу коммунальнай хаһаайыстыба 1998 сылтан кочегарынан үлэтин саҕалаан баран, 2000 сылтан ыла кини маастарынан ананан үлэлээбитэ. Кини үлэтигэр буоллаҕына эппиэтинэстээх, кини этэргэ тылы биир тыллаах санаатын аһаҕастык этэр, уолаттарын барыларын сүбэлээн-амалаан илдьэ сылдьар этэ. Билигин биһи аҕабытын кинилэр суохтаппакка барытын тэбис-тэҥҥэ наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаллартан биһи дьиэ кэргэн бары үөрэбит. Бу биһи Харитоновтар династиялара коммунальнай хаһаайыстыбаҕа диэн ааспыт үйэ ортотугар 1960 сыллар хааланыллара дуу. Эбээбит Апо маҕаныыр хачыгааннан үлэтин хаалыр. Иллэрээ сыл 216 сыл диэн буолбута, уопсай стаж билигин былаана биһи бу билигин даҕаны иһин балайда баппыт, үлэлии сылдьар дьоннор онон стажпытын 230 сыл буолбута буолуо диэн хааллылар. Үгэс курдук дьыл баччатыгар республика коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ ытыктыыр салайааччыларын сырдык аатыгар сүгүрүйэ Дьохсоҕоҥҥо Куонаан арыытыгар түмсэллэр. Быйылгы көрсүһүү Ананий Кононович төрөөбүтэ 120 сыллаах тэрээһиннэрин кытта сөп түбэстэ. Үбүлүөйдээх сыл стипендиатынан АГАТУ студена Григорий Попов ааттанна. Ананий Кононович оттон бэйэтэ инженер теплоэнергетик үөрэхтээх бастакы Дьокуускайдааҕы электростанция директорынан үлэлээн Саха сирэ барыта олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбанан энергетика сайдыытыгар бэйэтин сүрдээх улахан үлэтин олоххо киллэрэн күн бүгүҥҥэ дылыттан бу биһиги бу кэлэр көлүөнэлэр ол эстафетаны ыламмыт өссө даҕаны Саха сиригэр олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба энергетика сайдыа диэммит дальше үлэлиэхпит диэн бигэ тыллары эттибит. Бу стипендия миигин үчүгэйдик үөрэнэргэ үөрэхпин бүтэрэн баран үчүгэй үлэһит буоларга эбэһинэстиир. Бу күн бастакы Андреевскай ааҕыылар эдэр кыттааччылара миниистир алгыс тылын туттулар. Андреев аатын сүгэр түөлбэҕэ саҥа котельнай тутуллар сиригэр бэлиэ сурук турда. Маны сэргэ тоҕус тэрилтэ кыттыһан, Ананий Конович Андреев аатынан түмэли эһиил республика 100 сылыгар үлэҕэ киллэрэргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.